Хакас филология кафедразында пӱӱл 140-ча студент ӱгренче. Кафедраның тӧстігі — тиксі педагогика ӱгредии. Мында аймах пасха профильлерге ӱгреніп аларға чарир. Ӧӧнінде хакас тілі паза литература ӱгретчізі специальностьха, хоза история алай ба англия тіліне. Пастағы курстағы оол-хыстарға пӱӱл уламох аар полған институтсар кіріп аларға. Ковид тузында олар ырах оңдайнаң экзаменнер тутханнар. Кӧп сидіксіністер урунған, ӧӧнінде интернет палғалызы ӱчӱн. Тарина Сазанакова Анхаковтың аалда чарытхы ӱс парған ӱчӱн сыныхтағны ікі хати иртерге киліскен. Мин ікінҷі хати тутхам ол экзамен. Че ікінҷі хати прай ниме мағат полған. Мин прай ниме чахсы тудыбысхам, чахсы ир парыбысхан. Мин хакас тіл 95 баллға пас салғам. Мин уғаа ӧрінчем ол результатха. Лиза Чепурина ідӧк пастағы курста ӱгренче. Ол позы орыс хызычах, хакас тілін пілбинче, че ағаа хынығ поларҷых ӱгреніп аларға хакас тіліне, ӱгреніс ағаа ниик пирілче, прай ӱгретчілер аның кӧңніне кірче. Аннаң пасха пастағы курста 23 кізі ӱгренче. Институт тоозарға 12 кізі тимненче. Оларның студенттернің чоннар аразындағы кӱнінде РТС-тің хабарҷызы Юрий Челтыгмашевнең тоғазығ иртті. Чапсых аалҷы хабарҷы тоғызынаң таныстырған. Пу халғанҷы ӱгредіг чылы оларның. Аннаңар олар аймах пасха тоғыстарнаң таныстырчалар. Пӱӱнгі кӱнде мин хабарҷыларнаңар тоғызынаңар чоохтап пиргем. Чоохтап пиргем, нименең пасхалалча газета хабарҷызы паза телевидение хабарҷызы, паза хайди тоғыс апарылча, хайди сюжеттер итчес, хайдағ хабарҷы поларға кирек, чоохтап пиргем. И пӱӱнгі кӱнде чоохтап пиргем, хайди турыстығ кізі пол поларға. Ну, минің кӧрізімнең хатап ох. Мындағ тоғазығлар удаа полбинчалар, аннаңар студенттерге уламох хынығ полды, кӧп сурығлар пиріп, толдыра нандырығ алғаннар. Азых тоғазығ соонаң студенттер постың сағыстарынаң ӱлескеннер. Ӱгренчебіс піс пірее кӱн дистанционно, пірее кӱн пеер килчебіс ӱгренерге. Ӱгреніс соонаң парам школазар ӱгредерге. Мин сағынчам анаң андар ӱгренерге, магистратура кірерге. Ну, магистратура соон сағынчам ӱгретчі парып тоғынарға школа, аал школазар. Бакалавриат соонаң оол-хыстарға ӱгреністі узарадар оңдай пар. Аннаң чииттер халғанҷы чылларда ӧткін тузаланчалар. Пістің пар магистратура. Магистратураның кӧстігі филологияҷа парча, аның программазы адалча хакас тілі, литература паза культура. И пар пістің анаң андар карьера, академический карьера итчеткеннерге аспирантура. Мының алнында студенттернің чоннар аразындағы кӱні институтта алғым таныхталҷаң. Аймах пасха ӱлӱкӱннер, марығлар иртчеңнер, че пӱӱлгі сидік туста андағ оңдай киліспеді. Саяна Сабурова, Дмитрий Симонов, Ӱнетін хабарларға.